Fia to e whatalofa mau wholo whatu, le nei fwita au mātango fie, le suafa mamalu o le tātou wali i o Yesu Keriso. Aloha fua ai lau maua i lau tō soi fua, i hapa pe fwoi lo mātou wola, nei fwoi lao o to e au maia e le li, ia ua lava le whatau nuina, e le ngata o le nei pol kalama, ia e maise o nafan tofi, ti ute ma whaiva, ua wala uina i tātou, le nei vai tau o tātou wholaunga, ia alo maia, o lea le āmtari e fwoi tātou pol kalama, le nei tai au tālo. Lo mātou tamai o le langi, ia pa ia lava lo suafa, ia tu mau ia te oe lo lava vi inga, le whaamanu, le mamalu, le mana le siri ese. Nei se iau oi le whaavavau lava. Wa oe lava o le atua, fua e au le pule le mana, ma le malosi o malava. Oe o le afuanga o le ola, oe foi e mawhai ai, o na whaau au pea le ola. O lia le ngang whaaftai le nei tai au, ono le nei amanoa mātango fie o toi au maia, e whatau nuu ai, le nei foi mawhtanga ma le mātau pol kalama. Ia maise o mātau tiu te masani, i le aso ma le aso. Whaaftai lau wha malolonga, whaaftai lau alofutu noa ma lau wanga le lei, whaaftai le mana o le toto Yesu Keriso, o lo malu ti ai lo mātau wola. Ia, amtalia le mātou pol kalama o mātou whanoro manu lava, ngā pa ia whio mea i o mātou loto, mafuta ina i mātou, papa ia fwoi nei a wala fsota inga o mātou whangaina, wale tufa ina, ma le whaso ina, o loufina ngalo ina i a vea lava malu i tau, i la mātou au nanga e le ngata i le nei tai au, a o aso ma lava o la mātou malanga, ia whamanuia mai tamai le nei tai au ma le nei aso. Ia i oi mea uma mātou te whaia i le vi ingo Yesu Keriso, lo mātou wali imo lo mātou whaola. Amen, amen. Ia. Atou, iwi i lea tua, pese foi lea li ie, lea tua a. Lea li ie lea tua le fai mea e mawha wau ngā lue ngā e lele Matou te o fua e o mai uma aturu e i foia te Awalo malo filemu uafa tuina ba le tupu o le au maia le e tonu ma ua mau sali o au meana e whai e o mai uma natunu e i fo
iuma katunu e foia te oe aua lo malo vilemu ua fa tui nama ua fa tui nama. Ia, e ulava e nisi o loo whapena ona whatala tūpea. I tātou walii, malana puleanga, malana whainga malo, o lona malo, i le nei lalolang. Ia o lea e mōli mawina e le aso, e le taimi, e o mai e nuu umalava, whapā uma i fuatu, i le tātou walii. Le tua, le tupu. Ia o le tua e o le pule ma le malosi. Malava, amen. Praise the Lord. Me le manai ai upo nei pese. E tātou te whamauti noa ma tau inai pia. Lona mamalu ma lona vi inga o lona le lei. Ia e maise o lona o fofungi. A wae moni ma whamaoni. E tōtu tuli vai uma. Ma tau e laulau whaiwa uma. O ia lava o le po ia o Israelu. Male mamalu o Iakopo, amen. Ia, ia le hari. Le tae au, ia, le whapopoina o le tātou porkalama, tātou vaenga lona lua o le tātou devotional series o lo whaasoloi i le nei fo I vaitau. Vision with purpose and power. But this is the second part. You have a unique vision. O lo ia te oe se tō whama mau e matautia lona mata ngō fie ia o lona ato o toa o tuina ele atua I tono o lufina ngalo. Amen. O lau tūla mo le tai aolene. Your vision gives you passion. The vision gives you passion. O le tō whama mau na te tuina atu ia te oe le loto le lei, le naunau ta inga le lei ma le fia fianga. E mawhai e ona e au na pea, e au noa ma le whaavai vai. Amen. Ke whai tauina lai a te oele, tūsia le whai launga lona mtau pa iwa whai upo se fulu. Ecclesiastes chapter 9 verse 10 from the New King James Version says, whatever your hand finds to do, do it with your might. For there is no work or device or knowledge or wisdom in the grave where you are going. Whatever your hand finds to do it with your might, for there is no work or device or knowledge or wisdom in the grave where you are going. Mai le ngana sa moa mea umau e loa e whaia e o lima. Ina whaia ia marau malosi. A wae leise ngā ruenga po se mawhauwhau, po se iloa, po se poto I le tunga mau. O loo e alu atu I ai. Amen. Ia, whamaria mai le atua whai tauina o lana fionga. O lau tūpe on ta ua vision gives you passion. O le tō whama maona te au maia ia te oele. Le nganga leo le fia. Na te whao so fia ia. Moe ngā ruanga o lo loto. E ke au aunga. E ke le moe ai ki ngā lavanga e si le fia ua kūle makala. Ara e ke moe. E ke le whapea fwoi e ki nganga I lo uor keime e kawainga e malolo. Ala lava e ke ka whao. Nganga I lo ua. E iei le si me si riakunga ka ua. Ala lava e whaalu ar kupe I le kapa. Ma le pia. Ia ma meo maluanga, ma meo ki finga, ma ka ngala ke rola iei le si mea le ka ua. O le mele o le passion. O le fia fianga I ko kongo o le loto o I se mea. O e fia I se mea. E pia meo morka kawanga le fia I meo ka longa. E ki nganga makua, e ki nganga
ua kele kausanga ala e alu a kolengi e manga oa ia silimi longa kingo manga oa ia malosi o ngā ponga iwi tulou ma le leilanga vai it's a passion, it comes from the passion ole passion la e a fua mai ina ua e tari tonu i le purpose and vision o le kokongo lo loko, which is the purpose and vision have become your passion. If you really believe and know this is from God, e a vea la le tō wha mamao, e a vea le wha le ma fuanga, le wha moe moe, ma whiwhianga i lo loto, whanga wai le tala le atuspui. Peon ta ua whaila umai. O mea uma wa e loa e whaia au lima. O le ngā luenga waku i ngā kuia ki oe, o le awa ngoa waku i ngā kuia ki oe, ia whaia malo malosi. Amen. Pe walangi kai au awa pia ngau e usu ki whai ngā luenga, po le alawa ngā luenga, pe ke usu ke palama, pe ke whai moli, pe ke ingsingia, pe ke whai awala, pe ke whai ngā luenga i kongo le ofisa, pe ke whakau whale, po le hale kua i ngā luenga, o le wa e maua, ia whaia malo malosi, whai mai, do it with your might, whaia malo malosi, whaia ko anga, pe o le upu wale masangi i ka kou, whai mai ia whaia whaafine to anga, la le winga ngā me o le whingi ko anga, o le whawhinge whonga lenga ke waia longa ainga e le malolo, umaku le whi au, o sol ko ngā la au, sau i whainga o le ka ngā mea waku le kai au, ai aku mea ai, whai lava o le kama, lava o le whangau, ia e sika mai malolo e pe se masingi e le malolo a o le poe mo moe ka maiki ia o le kankangi mea le ka maiki ia kurunga lako vai ia o le ale me fai po ur fai ko sa vali wafo e le ngala ka ue e sa moru pungo le whawhinge ko anga ia ka ko ongi wha makalal ngā mea le ko anga le whawhinge ia ka ko vaila ia le o langa mala ngā kula o le whawhinge le ka ua ka koe sa mo le whinge ngo whakangi. Usu ar kai au palpala. Ai moe le afiafi i le po o mo kua vai vai. Al mo mo ko anga. E le wha kilo masai longa mawau. E le wa ai solo e le wha singo lima anga whiau. O luinga la le tala pe o le whemei. Do it with your might. Le ale mele wa wala uina ai o e ke whaia. I le malo por kampangi o ke fesili muri a fesili por ale ke leo lo kau muri fesili por ale ke leo le o le me ke mo mai pe o le kala le place ke kau ka ua foi leo America mai a ua te fesili por ale me ale atunu ale malo e faia ke o a fesili por le ase me mo fainga e faia mo le atunu don't ask for what the country can do for you but what you can do for your country. Amen. Ma pena foi lá ile tua. O la le si me ka ko ke koe vahi a koe ile i koe au mai. O le o ye le ola ma le malosi ma mea uma. He has given us common sense. E wha ngā ka kau i meo ka ko mai. A whai o oios ka whai pese. Hoi whai whale leila o pese. E au ngā mo le vi inga o le atua. A wha pe oios ka ka musika. Oi develop va leila ka ki kala ka piango o lo leo a vai o ska ka fai a onga ia kiki menga e mo mai le onga I me ke su it comes from the passion o ye me ka ka o me nga luenga workaholic le malolo anga wakua le lua pe ko lui kula ka o koi va ko sa le nga e fai nga luenga o va kai mianga ia a o nga kupule me le lo loko le passion e lo loko ise mea e ke fiu e ke moe e le ringa moe o kikianga e ala that passion wake you up in the morning and they keep you going even when you are tired ole kusa ole anganga fole anga ke kule ia o kusa pela e vai ala la fe mai alu ole principle mele. This is the principle of life. Whatever your hand finds to do it with your might. Apenga for kai au ne.
Ia masalo le o isi whainga luenga, o laua maanga wa mi isi sa whainga luenga ka po, ia laua a makang ka penga isi ale au. O le ala e challenge ka kou, i o ka kou loko. I le mea le waku uinga e le atua i konga ko loko pe ang whai le auku. Vision gives you passion. O le tō whama mao i tono loro, tō po le mangulau ki le o whaku inga. E ka kaunga avea ma fia fianga ia ki oe, e ke au aunga, ma e ngā lue, e au ngoa malo whawai vai, e au ngoa malo ko mumu, e au ngoa malo fiu, au a ma le fiu ngō fie, au a ma le whai wa ayai. When you discover your true vision, it will give you energy and passion every day to go to work. Finding something you can put your whole self into will fill your life with new hope and purpose. Amen? It will give you a reason for living. E ke mawanga roa le mea lea i ko kongo lo loko ngā mafu ai o ngā e o mai leo langa ngai ia peilas whakaikai. A e sau mai sa moa e ke sau nge ke ngā lua i meo ngā lua ngai ia whawai kai. Do it with your might. Au e ke whaangolong ki ngā. Au e ke whai pe o iskakai e le whape e leanga le meo le sue sue o mea e whai mei ngā mo le support. E wale lai ki asika mai mea oi. E ia sau songang sau mai sa moa. Ama ko New Zealand. Tau no la kau so nga luenga. Mau ala nga luenga. Mau ala nga luenga fight fight. Nga luenga nga e fight fight. Ara. No le bakery. O vai aku ala la kau fight pepa o seus. O vai aku so o fau kuanga mo e. Au ke fa vai vai. Au ke nga lua kilo foi ka ngaka nga whanga ngau New Zealand. Makangaka ua maua lako siki sengi ma lako ua inga lue malosi wha maongi. Usa ia i kiki le wa ai i le komai, i le wa ai i le wha maongi. A ua e alu alu wha maongi, i unga e maua inga pika pinga, le au wala umma whainga o ngā lua. Ia ngā lua e rola ia. E ui ala nga umile process nga whanga solo ai pepa. But ile end result o le mele o ngā lue malos. Ma o le sing. O ia se on tō lua mse an whana. O la la, o se fia fianga i le loko. Kusa la o le mele ngā o ngai loa i ko kongolo ngā loko ngā mafua. E ngā mai o SM Samoa. E ka kau o ngā wha malo sialo ngā loko helu ngā lue. Wha malo sialo ngā loko e ave esel me mo le pai e. Ma le meo le whaife wa ai ai. Ma le whaalongo longo ki ngā. E kūlunga, e usu, e le whainga longa. Ia peo, la o koi ngā kungei, e peo. Wa Samoa ia wale, ka whalongo whemmo o maluru. So le lo kope ko urusi na u Samoa. A o le winga lao le kara. O saoro i ngu unge e iai season. Spring, autumn, winter and summer. Ia o inga maluru. Ia, sisira mai o le o pela ue fo ni ka hao. Mo makwa maluru fo ka hao. Au inga maluru e makwa maluru. Ai le ma fai inga ngofo ka ka a makale fa po le lima. Io e ka usu, wa le usu. Ele ka ki le fala o lungo lau. Ele ko ia le fale. Ele o ku ka vale. Ma le fai me manga oi. It is the passion which is i ko kongolo loko. E a fua mai o nga wa e loa le mafuanga. La le mafuanga ngai sawa ingei o le lumanga i o lo wa inga le whakari mai po fe Pakistan, Ingikia, Bangladesh, Samoa, Konga, Fiki po fe lava. E ka ua lalo i loa pe o fe mai kala al failau. O mea uma wa e loa. Ia faia e ka kaunga fai loa kai mini ngai. Langa uma le soi fuanga ngai. Kunga mau, ele ko yengi filfilinga. Ele ko yengi whaaringa mawhauwhaunga. Ele au ngā lau ki ke li, malau ti piloma, malau certificate, ile kunga mau. Ele au ngā ulaunga, ele au ngā lau malosi, ele au ngā lau wakamai, ile kunga mau. E uma. Ko ke lei au ka ngaka uori kunga mau. Ele kai umanga
nga vaku le marosi anga nga maua mai le aonga. Ke le fale li faua o feoki lau fau fale. Ka vale ua ele au mai au feoki lau insingia. Ai mai se o valele, o i fo mai, o i fai launga, o i kangaka fai aonga. O aka ele i valia, langa ua maari li uvawe, ele i uma. So le winga lale kala, do it with your might. O mea whainga whai al kaiminge, whai. O ke wharango longki ngā, o ke whiunga o whie. Usa po le halo wharango kulai oki. Kau ngā whai e whakau nguu le mafua anga ngā e sawe. The vision in your heart is the spark that will enable you to pursue your dream. Unless you do it, so with all your enthusiasm and strength, it will not happen. Will never happen. Ole moi mi kinga le ko kongolo loko, ma le whaanga ungaunga lo kongolo loko. E pe ia me le pe un whamkala. Lo kinga ole palaka. Ki al palaka ola le mori. Oi vai mai le ka ua ole mea. E whao sofia la lo loko e ke alwe ke au aunga. Awa ki lo le mori. Ia mwhai longa whai ka ua mea i ki loka. Usa po nane masau ala wa ai pe i ole alu le koki ale me le miso swanga le alu ala wa ai. E pongi sa lo le mea. E le ino ala whai ka ua. E le whai longa e whai ka ua le mea. O le winga lara kala. Ki al mori e mo. E ma malamalo. So, o whapenga umale me pe a e loa le tō whama mau. What is the vision that God has placed within your heart? O ngā whao sofia e leo lolo. Amen. Ia le ngau ngau ka inga le ko kongu ia ke oe. E ke whinga winga. Mea wa au mai e le tua i lo langa. Ai mai se o lo soifua. Inga ia mawhai o ngā whakau ngu inga. Ai mea le leo langa. It has been said that there are three kinds of people in the world. There are those who never seem to be aware that things are happening around them. There are those who ask, what just happened? And there are those who make things happen. Research Kama voi ele popole ala ko me ye kukupu. La fa ku mi se o pole fu nga me. Wa ku nga malesi ko nga ka. E fesilia la ele winga ngai me. La ele sa ongor me le ka ko ye. Marka ka longa ko. Ele fe lo wai. Ele fesili anga lui. Whatever happened, whatever circumstances of life, it keeps on going. Keep singing, keep singing. Pese pea. Maalanga pele vi ingole tua. Malu e whenga ruenga. E siri yaku le ka ua le melanga. Ngai lolo ngofo ma mafau fau. Ma kilo kilo. Ma ku fesiri. Le fesiri. Sau le usa. Sau le leo. Ai le se ngai yoi. But if you believe and if you know, understand the vision that God has already placed in your heart, vision is the primary motivator of human action. Vision influences the way you conduct your entire life. Without vision, life has little sense of direction. Vision is the juice of life. Like going to choose orange juice, apple juice. Vision is like a juice of life. Amen. Ai me ka o le o langa ma le soifuanga nei pe a fai e ke mau ki ngoa le tō whama mau. Ai maise o le manu lautia o lau o langa. Malona mafuanga. Amen. One person with vision is greater than 99 people who are merely interested in doing or becoming something. Ka ua kule ka ngaka wangai loanga longa mafuanga. Ma le kōwha ma mao longa o langa.
Ai lo le iwa lai maka mai makikiro mai. Ai le mwhainga ngā ioi e whaise mea. Me mai kala la apostolo Paulo le kale se kolose. O mea lava tau te whaia, ia whaia ma le loto. Peise i wa whaia i le atua, ai le o tangata. A wā wau tau loa, e maua e o tau mai le ri le taui, o le tofi lea. A wā au una o tau le ri o ke viso Yesu. Ia. Kala la apostolo i le kale se kolose. Kolose, aua ko ke pai e. Aua ko ke whaiwhaianga. Aua ko ke kaka. Aua ko ke whapenga. Aua ko ke kumo mui, ma whasingo lima. Ma whaiki o ai ngā lulue. Mai o mea lava tau te whaia. Ia whaia ma le loto. Peisea i wa whaia i le tua. Ai le o tangata. Se le ka awar ke le upu. Le ka awar ke le o kala. O le ngā ioi. E mai kara li se au kamalea. Too much talk, no walk. But walk the talk. Ke le ka ukala e le se whakingo. Mele e savari ya upu. E whakingo. E kusa pe vai pe whaingaka. God will support and help you, assist you in every areas. O whea lava la ke ngalue. Pe a whai e sila mai. O la ele passion i lolo. Mea nganga kuli e ele. E whaka oko kako e wawai le loi. Kikiro ye. Wawe ele malolo. Wale malolo ai masi ale. Ele kama i loi le. Alu, sau. Oi wawai le loi. Ele malolo. O lo winga ngalka. Do it with your might. La le winga le whamtalanga. It is the passion within your hearts. E a fua mai. Ina wa ilo ale tō whamamau. I al fisiri ralanga. Wa e maua. E ko whamamau. Wa e ilo ale ko whamamau. Ai a whaila wa e maua. I aua ke whawai wai. Le ale ngā luenga wa e ngā lue e le nei tae ao, ma le nei yaso, ma le nei vai yaso. E mai se fo le nei vai tau. Pe maua lalo le vai a isi. Ia whaia ma le marosi. Whaia ma le onosai. Whaia ma le loto tele. Ia ma le upu ngā raka koku. Ia whaia wha fine tō aka. Ia wha manuia le atu e ate oe le nei tae ao. May the Lord bless your hearts this morning. Whaftai tama. Ia ngā ngā paia i lau whaunga. Whaftai i lau sosoni mai. Talaina o lau finangalo. Ina i o mātou loa. E ao lava ina o mātou ngā nue. Ma le whamaoni. Ma le ami o tonu. Ma le malosi. I loto maua lalo ma le alofa i ate oe. E pei ona whamalosi lau au au nau paulo i le kale se kolose. Ia whaia mea pe e fōringa. O loo whaia i ate oe. Ai awani o mātou whawhia fia i tangata. Awa o le taui o la mātou au unanga. Iei le aso e te mala au mai ai. I le manuia sili wa e sau ia matapeneina. Ia mai se fōle nei o langa o mātou iai. Me leo la mātou talo ta mai wha manuia. Ia o mātou mafuta o ena o lātou langona. Ia le nei fōi wha maro si au le nei tai au. Ia nga le lei mai wha manuia ia i lātou mana lātou au unanga. Ia whaftai fōi mo lea manoa wha ngai nei pēr. Ia o mātou o langa o a lava lo finangalo pa ia. Ia vi ia ai lo sua. Whara mātou te talo lea. A wari tia i mātou umale nei aso. Fe au matiute. A o ngā le whanau. Wha pēr fōi le tāpo inga mai a inga nei mātua. Ia e maise au au na tutofi o le tala lelei. Au na missionare tawhai fia le rarolangi. E fōi na iuso o sa waina o no le mau e winga ia te oe. Ia anga lelei mai le nei atunu. Le nei malo. Lona ele ele. Lona ati na e molona ta maainga. Ina ia manuia o tangata. Ia ele whapito fo i manuia atasi. E whape fo i so se atunu mo so stafa. O lo ia iau tangata. Male la lo langi atoa. Ia vi ia masanga vi ia i pea. E suafa mamalu o Yesu ke visolo mātou a leo la mātou whaola. E ala tuai la mātou te talo. Amen. Ia. Praise the Lord. Vi ia le tua, whaftai fo i le mafuta mai le nei tai ao tātou ainga oe o mwhai na mōre a manoa. Ia, se uso ia, se wā muli whaatonu leo ta mai Samoa. Ia, wapea fo i le whatua ia te sa i whata mai au Kilani. Ia, rea whine a Shalom a poua mai Samoa. Ia, whatua ia moiru a pou ta whea mali mai au Kilani maro o le mafuta. Ia, whaftai pea fo ia, whine a lavina la. Preta mai i Campbelltown, lo la whaftai le mafuta mai nei tai ao,
Thanks for joining the program. Ia wa pe fo ia for tua me alofa stawa. Mai au kilani ia vi ia lava le tua whaftai le no wa mafutai no tātou whiro ai whone nei tai I lunga le nei au nanga. Ia, au tai fo i mafuta mai for tua ia o le vitoa. Ia nei tai au. Ia, mai se uso ia tusa, ta sesa, mai au kilani. Tua ia tesa ia fata mai au kilani ia vi ia lava le tua. Ia, pe mo le sunga le ria o ia fia peleti mai lima. Ia wa aftai le mafuta mai. Ia wa tai mal fam talanga. May the Lord bless you all. Shalom to you in Jesus' name. Amen.